Sna cluichí ceannais na blianta atá caite agus Caisleán an Bharraigh, ar ndóigh, ag súil le na gcéad chluiche ceannais a bhaint amach. Anois ag tosaí le na foirne agus Michelle Chaisleán an Bharraigh, tádar sásta dul leis an gcúigear céanna a thosaigh cluiche ceannais Chonnachta i gcoinne Naomh Bríd. 12 bhliain atá caite ag Ciarán Naughton mar chúl báire le curaidh Mhaigh Eo agus imreoidh captaen na foirne Donie Newcombe le taobh imreoir idirchontae Mhaigh Eo Tom Cunniff sa líne lánchúil. Ger McDonagh agus Barry Moran a bheidh sa bpáirtíocht le chéile i lár na páirce agus in ainneoin amhras a bheith faoi aclaíocht Richie Feeney, tá sé ainmnithe mar leath-thosach ar chlé. Agus i gcluiche ceannais Chonnachta, d'éirigh leis an líne lántosach, Danny Kirby, Neil Douglas agus Tom King, 2-9 a scóráil eatarthu, a bhfaighidh siad an deis a bheith chomh cruinn inniu. Tá dhá athrú déanta ar fhoireann Chrócaigh Chill Airne a fuair an ceann is fearr ar an gCreatalach i gcluiche ceannais na Mumhan. Tá David O'Leary roghnaithe mar uimhir 5 in ionad Luke Quinn. Agus ina theannta siúd sa líne leathchúil beidh Eoin Brosnan agus Kieran Ward. Níl ach 5 cúl i 9 gcluiche craoibhe scaoilte isteach ag David Moloney agus sa líne lánchúil agus tá de l'airde i chuile áit sa lár na páirce le caiptín na foirne Ambrose O'Donovan agus Johnny Buckley chun tosaigh. Athrú amháin eile sa líne lántosach le Shane Doolan ainmnithe in ionad Gavin O'Shea agus lena thaobh siúd beirt a bheidh sna Crócaigh ag súil atá in ardréim inniu, Kieran O'Leary agus gaiscíoch na Ríochta Colm Gooch Cooper. Gach rud faoi réir agus anois beidh sé in am, gan mhoill, do Amhrán na bhFiann. Sea, muid réidh mar sin tús a chur leis an aicsean anseo i bPáirc Uí Mhórdha. Agus muid ag súil le cluiche breá oscailte peile. Agus sin é réiteoir an lae inniu, Cormac Reilly Chontae na Mí, a bhí i bhfeighil na feadóige Dé Domhnaigh seo caite don chluiche i Roinn 2 den Sraith Náisiúnta Allianz idir Laois agus Contae Lú. Anois, cheana féin athruithe timpeall na páirce, tá Richie Feeney imithe amach go dtí lár na páirce ag Caisleán an Bharraigh agus beidh Aodán ag coinneáil súil ar na hathruithe eile mar tá's ag chuile dhuine beo atá anseo nach mbeidh an cúigear ag tosaí ins an áit atádar roghnaithe. Cóir na gaoithe i bhfabhar Chaisleán an Bharraigh ins an chéad leath seo. An chéad cheann tógtha go húdarásach san aer ag Johnny Buckley ag iarraidh na Crócaigh a chur ar an ionsaí ach an ceann sin ruainne beag scaoilte agus deis luath sa gcluiche anois ag Caisleán an Bharraigh seilbh a fháil. Taithí iomlán nua go fhormhór, bhuel go chuile dhuine beo ar fhoireann Chaisleán an Bharraigh, an chéad cluiche leathcheannais acu ó 1994 agus ar ndóigh ní raibh duine ná deoraí dóibh siúd ag imirt san t-am sin, 20 bliain ó shin. Pasáilte amach ag Ray O'Malley. Ceann sin ruainne beag scaoilte ach tá sé acu go fóill agus pasín beag deas, ruainne beag ró-ard agus glanta suas ag Shane Doolan, ainmnithe sa chúinne ach cinnte níl sé ag imirt istigh ann. Yeah, tá sé imeacht ana-dhoimhin ar fad agus Tom Cunniff anois ag piocadh suas Colm Gooch Cooper so beidh sé ana-shuimiúil anois an coimhlint eatarthu san a fheiscint inniu ach tá na coinníollacha ana-mhaith anseo chun caide agus ba cheart go mbeadh cluiche maith oscailte againn. Anois an ceann sin glanta amach ag Aidan Walsh do Chaisleán an Bharraigh, Patrick Durcan agus iad ag dul trí na sraitheanna imeartha le Donie Newcombe, captaen na foirne. Sin pasín beag. Gleoite isteach agus Caisleán an Bharraigh ag iarraidh rud eicínt a chruthú anseo le Barry Moran agus an chéad iarracht den chluiche ar scór agus tá sé faighte ag an bhfear mór lár páirce Barry Moran agus sin scór álainn do Chaisleán an Bharraigh. Ana-phointe ansan aige Barry Moran. Ghluaiseadar an chaid ana-dheas ón líne leathchúil ansan suas na páirce agus ana-chríoch ansan aige Barry Moran ag taispeáint ana-cheannasaíocht. Agus an ceann sin gnóite ar ais arís. Ag Caisleán an Bharraigh agus b'fhéidir seans eile ag Aidan Walsh dóibh. Agus tá sé fós ag Aidan Walsh agus tá pointe eile faighte acu agus beag nach raibh seans acu ar chúl ach, bhuel, sin dhá phointe an-sciobthaí faighte ag Caisleán an Bharraigh. Yeah, agus na Crócaigh ina gcodladh suas go dtí seo. Kieran Ward ansan an-mhall ar fad amach síos ar an gcaid agus caithfidh siad níos mó, bheith níos tíogartha ná mar athá siad suas go dtí seo. Ní bheidh faic bog anso acu inniu. Ana-bhriseadh pioctha suas ansin anois aige Alan O'Sullivan. Beidh ról fíorthábhachtach aige sin inniu timpeall lár an ghoirt. Tá sé an-mhaith san aer ach brisíocha chomh maith. Tús maith leis an gcluiche agus na Crócaigh ag iarraidh rud eicínt a dhéanamh le Brian Looney. Agus anois ceann ard ó O'Leary agus b'in an chéad ceann curtha thar an trasnán ag na Crócaigh agus tá an chéad deis ag Kieran O'Leary sa gcluiche agus tá sé ag 'spáint go bhfuil sé cruinn leis. Yeah, agus spás á dh'fháilt aige sna tosaithe ón dá thaobh ansan. An-chuid spás fachta aige Brian Looney. Bhí am aige féachaint suas agus caid deas íseal isteach go dtí Kieran O'Leary agus é féin agus Gooch ag imirt istigh sa líne lántosach agus iad go leor spás os a gcomhair amach so beidh sé an-dheacair ansan istigh ar Alan Feeney agus ar Tom Cunniff. Bhuel, an ghrian an-láidir thuas anseo. Sin ar ndóigh Noel O'Leary a bhí ansin ar feadh soicind. Ach an ceann seo pioctha suas ag na Crócaigh, Johnny Buckley. Faighte aige, buaite ar ais go hálainn ansin ag Ger McDonagh. Ach arís, cé go raibh seilbh na liathróide gnóite ar ais ag Caisleán an Bharraigh, tá sé tugtha uathu go bog. Ag na Crócaigh, is ní féidir leat é sin a dhéanamh. Anois ag cúlú siar, Alan O'Sullivan. Pasín fada amach ar an gcliathán uaidh siúd. Agus anois Daithí Casey agus an ceann seo isteach agus tá seans iontach anseo anois ag na Crócaigh! Ó, an liathróid curtha thar an trasnán ach i ndáiríre bhí seans ansin Fionn Fitzgerald. Ag Fionn Fitzgerald a tháinig aníos ón líne lánchúil. Yeah, ruathar an-mhaith ansan aige Fionn Fitzgerald agus piocadh amach go deas é ach b'fhéidir go raibh sé níos fearr aige an caid a chur trasna an chúil ansan. Bhí fear istigh 'na aonar ach an-ruathar ar fad aige Fionn. Caithfidh mé a rá, tús iontach spleodrach oscailte leis an gcluiche. Tá Neil Douglas Chaisleán an Bharraigh imithe thíos ina scraith. i ngar dúinn anseo thuas os ár gcomhair agus tá sé suimiúil an bhfaca an nuacht taobh linn leis sin ach leanfaidh muid orainn leis an imirt ag cúlú siar ansin. Ciarán Ward ach tá an réiteoir Cormac Reilly. Yeah, buille, buille déanach ansan ar Neil Douglas. Is dóigh liom go bhfuair sé seat de ghualainn isteach san aghaidh ach tá sé, tá sé ceart go leor chun leanúint ar aghaidh. Kieran Ward faoi bhrú agus á cúlú siar anois go dtí Fionn Fitzgerald a fuair an pointe álainn sin nóiméad ó shin ach an-ghar dá líne cúil féin ach éiríonn leis an chúl báire David Moloney a phiocadh amach agus anois Eoin Brosnan mar atá déanta le blianta aige ag tíocht amach go cumasach láidir ón líne leathchúil. Ciceáilte ar aghaidh, an ceann sin thar a bheith scaoilte agus an seilbh tugtha ar ais ag na Crócaigh go Caisleán an Bharraigh. Yeah, agus is féidir leat an-chuid cluichí dúshlánacha a imirt is dócha, Gary, ach you know, tá sé deacair babhtaí tar éis na Nollag teacht suas chun luas agus tá an cuma san ar cuid des na himreoirí inniu, níl siad ag tógaint na roghanna cearta ag an am ceart agus ach é sin ráite, tá cluiche an-oscailte, cluiche an-mhaith againn suas go dtí seo. Neil Douglas. Fís maith uaidh siúd fada go dtí an captaen Donie Newcombe. Newcombe anois pasáilte isteach ach faigheann Newcombe an darna seilbh ní uaithe. Tá sé buaite ar ais ag na Crócaigh agus ag Ambrose O'Donovan. Breá sásta an liathróid a scaipeadh thart anois go dtí Buckley. Yeah, agus tá sé suimiúil na taicticí a fheiscint ón dá thaobh. Tá na Mistéalaigh sásta brú suas, brú a chur ar chúlaithe na gCrócaigh ag teacht amach, ach tá an-chuid spás os comhair na cúlaithe istigh anois más féidir leo an seilbh a chur isteach go dtí leithéidí Gooch. Bhuel, tá seans anseo anois ag na Crócaigh go cinnte más féidir leo rud eicínt a chruthú anseo. Seans eile ag O'Leary blocáilte síos agus ar deireadh, bhuel, cé a fhaigheann é i ndáiríre ach Cooper agus go héasca ó Cholm Cooper thar an trasnán ach bhí seans eile ar chúl ag na Crócaigh. Bhí seans ansan agus tá an-chuid spáis ar fad os comhair na cúlaithe ansan os Caisleán an Bharraigh agus beidh sé deacair dóibh má leanann na teaicticí seo. Is dócha d'fhéadfá a rá gur teaicticí an-chróga iad i ndáiríre mar tá siad ag imeacht duine ar dhuine ansan agus níl aon sweeper ná aon rud mar sin so más féidir leis na Crócaigh caideanna tapaidh a chur isteach is dóigh liom go mbeidh cúpla deis ar báidí acu. Agus théis do Chaisleán an Bharraigh an chéad dá phointe den chluiche a aimsiú, trí cinn as a chéile anois faighte ag na Crócaigh. Cad is féidir le seaimpíní Chonnachta a dhéanamh? Tom King, ceann sin an-scaoilte arís agus tógtha ag Mike Moloney. Na Crócaigh breá sásta pasannaí gearra a chur i dtoll a chéile, an liathróid a oibriú amach as an líne cosanta agus faigheann siad cic saor as freisin. Yeah, agus an cuma ar an scéal go bhfuil Barry Moran imithe isteach anois mar lántosach agus tá Eoin Brosnan á leanúint, so beidh sé sin ana-shuimiúil chomh maith. Agus suas anois ag Daithí Casey agus tá sé in ann ceann a chur síos sa taobhlíne, ruainnín beag scaoilte. Tugtha suas ag Donie Newcombe faoi bhrú. In ann an phas a chur siar uaidh agus feall déanta ar deireadh ar Ger McDonagh. An cic saor sciobtha tugtha uaidh siúd ach ní raibh an réiteoir sásta le rud eicínt agus tá cic saor isteach bronnta aige ar na Crócaigh. Tugtha sciobtha ag Cooper. Ag cuartú roinnt gluaiseachta taobh istigh. An ceann sin ruainne beag rófhada uaidh siúd agus tá an liathróid imithe amach. Yeah, ach arís, Gary, ansan bhí an-chuid spáis os comhair chúl Chaisleán an Bharraigh agus dá mbeadh an caid san faighte aige Kieran O'Leary bheadh deis aige ar chúl fiú amháin. Beagnach 9 nóiméad caite mar sin sa chéad leath. Na Crócaigh 3 phointe, Caisleán an Bharraigh 2 phointe. An ceann sin tugtha suas ach caillte ag Neil Douglas ach anois siod é Richie Feeney. Ach an ceann sin scaoilte níor éirigh leis an geansaí dearg a phiocadh amach agus is é Fionn Fitzgerald atá i mbun seilbhe. Shane Doolan. Neart liathróid feicthe aige féin ó thús na himeartha. Agus anois Moloney. Paisín deas amuigh ar an gcliathán ach ní éireoidh leis a chomrádaí a phiocadh amach ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach go fóill do na Crócaigh agus anois O'Leary isteach sa spás go dtí Brian Looney. Paisín beag deas. Siod é O'Leary. Cooper. Bhuel, dul an treo mícheart tá an Gooch faoi láthair agus an bhfuil feall déanta? Tá feall déanta ag Aidan Walsh ar Cholm Cooper. Go leor leor spás anois amuigh anseo ar an gcliathán. O'Leary siar ar deireadh. O'Sullivan go leor airde leis an gcic. Bhuail sí an chuaille ach tá cic Alan O'Sullivan cruinn agus d'oibrigh siad an ceann sin go han-mhaith. Yeah, d'oibrigh siad suas na páirce é agus Luke Quinn atá tagtha isteach ansan. Chuir sé an chaid sall go dtí Alan O'Sullivan agus thóg sé a phointe go deas. Ach arís, ní raibh mórán brú air nuair a bhí sé ag tógaint an chic agus caithfidh cúlaithe Mistéalaigh Chaisleán an Bharraigh a bheith i bhfad níos déine ná san. Tugtha suas anois ag Barry Moran. Neil Lydon ag cuartú roinnt spás ach níl cosantóirí na Crócaigh ag iarraidh an spás sin a thabhairt dóibh. Tá imithe siar ach siar le dul chun tosaigh agus uaireanta oibríonn sé sin ar do shon. An lánchúlaí O'Reilly agus an ceann sin amach i dtreo Danny Kirby. Go leor leor airde leis an gcic uaidh siúd agus tá an brat bán ardaithe. Scór do Danny Kirby. Scór a bhí ag teastáil go géar ó Chaisleán an Bharraigh. Yeah, tá an ghaoth leo is dócha agus caithfidh siad b'fhéidir imeacht isteach cúpla pointe suas ach na tosaithe an-chruinn ón dá thaobh suas go dtí seo agus tar éis 11 nóimeat ansan. 3 phointe aige Caisleán an Bharraigh, 4 phointe aige sna Crócaigh agus cluiche an-mhaith ar fad againn. Agus chuile scór ón imirt, rud atá suntasach freisin. Ceann sin briste síos go maith ag Aidan Walsh agus seilbh na liathróide faighte ag Neil Douglas. Anois tá an ghluaiseacht go maith taobh istigh. Neil Lydon ag iarraidh go gcabhródh an ghaoth leis agus a bhainfeadh an liathróid istigh, ní dhéanfaidh agus an ceann sin imithe amach ar fóraoil. Yeah, agus gan mórán feiscithe againn is dócha ag iarraidh do leithéidí Richie Feeney suas go dtí seo, iad ag coimeád súil ghéar ar chuid acu amuigh ansan agus fiú amháin Barry Moore, níl puinn feiscithe againn dó, tá sé fós istigh in aice leis i mbéal an chúil ach Eoin Brosnan ag coimeád súil air siúd. Ceann sin an-ghar don taobhlíne agus rófhada bainte ansin ag David Moloney. Ní bheidh sé féin sásta leis an gcic agus Danny Kirby ag scaipeadh i dtreo na himeartha agus is é Barry Moran anois atá in ann an ceann seo a ghlacadh. Siar anois go dtí Ray O'Malley, 2 phointe faighte aige sa chraobh. Aidan Walsh. Níl sé róshásta an fhreagracht a thógáil air féin. Douglas trasna na Mistéalaigh foighdeach go maith le Donie Newcombe. Iad ag cuartú roinnt gluaiseachta taobh istigh agus faoi dheireadh an modh díreach isteach i mbéal an chúil ach tá sé sin an-éasca do chosantóir ar bith agus b'fhéidir go raibh Caisleán an Bharraigh níos fearr an liathróid a choinneáil faoi sheilbh amuigh sa bpáirc. Yeah, tá siad ag coimeád seilbh ach níl aon roghanna acu nuair a fhéachann siad suas seachas Barry Moran agus ceann ard ansan agus Eoin Brosnan ag déanamh go maith ach you know is dócha an rud is mó faoin gcluiche seo suas go dtí seo ná tá cúlaithe na gCrócaigh sásta ligint dá bhfearaibh an chaid a dh'fháil agus iad a choimeád taobh amuigh dóibh agus gan iad a scaoileadh isteach so ní dóigh liom go ní bheidh mórán deiseanna acu ar chúl féachaint ar seo. Sea, chonaic sibh ansin an grafaic fós le theacht ag 5 a chlog beo, Baile an Doire agus Naomh Uinseann ó Pháirc Esler. Tá sin beo tar éis an chluiche seo. Anois, an ceann sin caite isteach ag Danny Kirby agus arís ar thóir Barry Moran atá siad ach tá seans ag Moran anseo a dhul isteach. Moran! Agus an ceann sin ciceáilte thar an trasnán ag an fear mór. 2 phointe aige siúd inniu agus tá na foirne cothrom. Yeah, agus díreach tar éis dom é a rá, níl aon seansanna cruthaithe ar chúl agus seans an-mhaith ansan aige Barry Moran nuair a chuaigh sé chun cinn agus thóg sé a phointe agus pointe tábhachtach is dócha. Tá istigh anois mar a bhí muid ag rá mar lántosach agus Eoin Brosnan thiar dhá mharcáil siúd. Agus céard a cheapann tú faoi sin, Aodán? Ar chóir don té atá go hiondúil ina lánchúlaí fanacht thiar lánchúlaí nó an bpiocann tú suas do fhear? Céard a dhéarfá? Is dóigh liom an airde atá aige Barry Moran, ceapann siad b'fhéidir go mbeadh buntáiste mór aige san aer so is dóigh liom gur cinneadh maith é Eoin Brosnan a chur siar air mar tá sé ana-láidir san aer é fhéinig. Faighte amach ag David O'Leary. An-ghar dá chéile Brian Looney anois ag athrú treo na himeartha, ag 'spáint roinnt luais agus pasín beag ach briste amach ansin go hálainn ag Caisleán an Bharraigh ach fós gheobhaidh na Crócaigh an deis le Looney uair amháin eile ach níl mórán roghanna aige, ní hé an oiread sin gluaiseachta atá taobh istigh. Go leor imreoirí tarraingthe siar anois ag Caisleán an Bharraigh. Ach fós féin, is féidir le O'Donovan an phas a thabhairt uaidh anois chomh fada le Shane Doolan. Trasna na páirce. Iad ag iarraidh an imirt a threorú síos sa chúinne go dtí Alan O'Sullivan a bhfuil pointe amháin faighte aige sa gcluiche. Tá deis álainn anseo aige agus tá an deis tapaithe aige. Ard-scór ó Alan O'Sullivan. 2 phointe anois aige sa gcluiche. Na Crócaigh ar ais chun tosaigh. Yeah, agus babhtaí ag féachaint ar na Crócaigh, cheapfá ná rabhadar ag imeacht in aon áit, ach coimeádann siad seilbh i gcónaí, tugann siad go dtí an fear san áit ceart é agus an babhta seo Alan O'Sullivan agus an dara pointe aimsithe aige siúd anois. Tá sin buaite ag Richie Feeney ach triúr sa mullach air. Bhí Buckley istigh ann agus ar deireadh is féidir le an ceann sin a bheith glanta síos i dtreo an líne lántosach ach sin é Alan Feeney, deartháir le Richie, ag tíocht amach do Chaisleán an Bharraigh faoi bhrú millteanach agus ar deireadh sé Colm Cooper a théann isteach. Ní dóigh liom go raibh tada ró-chontúirteach ann agus ní dóigh liom gur chóir tada a dhéanamh faoi. Yeah, sin an-imirt ansan ó Alan Feeney mar dá mbeadh an caid san imithe isteach taobh thiar de, bhí cúl glan aige Kieran O'Leary a bhí taobh thiar de. N'fheadar an raibh buille, bhí buille beag is dócha iad fá rá ansan alright. N'fheadar, tá tú ag tufáilte thíos i gCaisleán an Bharraigh. Anois tá an ghaoth ag ardú arís anseo. Cic saor isteach anois bronnta ar Chaisleán an Bharraigh agus le cóir na gaoithe tá sí láidir, ní mhór dóibh cúpla scór eile a aimsiú. Bhí leathsheans ar feadh soicind ansin ag Neil Lydon ach chaill sé an tseilbh. Luke Quinn siar agus mar atádar á dhéanamh ó thús na himeartha, na Crócaigh sásta an liathróid a phasáil thart eatarthu i measc na gcosantóirí. Fitzgerald amach. Buckley faoi bhrú. Quinn siar. Agus ar deireadh socraíonn Brosnan a theacht amach leis an liathróid agus Fitzgerald arís anois. Tá sin go hiontach. Seans nach bhfeileann sé an tosach agus tá cic saor bronnta ar Chaisleán an Bharraigh. An-chosaint ansan ó Chaisleán an Bharraigh. Tá siad ag cur an-chuid brú ar chúlaithe na gCrócaigh ag teacht amach, rud nach raibh foirne ag déanamh suas go dtí seo i mbliana. Bhíodar sásta seasamh siar uathu agus b'fhéidir é sin an teaictic is fearr. Anois roinnt spás anois amuigh anseo ar an gcliathán ag Donie Newcombe. Isteach go deas. An spás cruthaithe ag Danny Kirby dó féin. Ar ais go dtí an lántosach Neil Douglas blocáilte síos go sármhaith ansin ag Johnny Buckley is dóigh liom. Ach arís an-bhrú ar fad ansan agus bhí an t-ádh leis saorchic a dh'fháilt ansan ón réiteoir. Tá Johnny Buckley ar fheabhas ansin leis an bhlocáil. Anois an ceann sin ard. Ach gheobhaidh na Crócaigh an tseilbh. O'Sullivan, pasín beag deas go dtí Cooper. Anois cad a dhéanfas stiúrthóir imeachtaí? Chonaic sé go raibh luas ag tíocht anseo ó lár na páirce le O'Donovan ach na cosa tite ag Ambrose. Agus, bhuel, obair curtha orthu féin anseo agus ar deireadh. Tá seans ag Cooper, b'fhéidir, an bhfuil? Tá spás cruthaithe aige dó féin. Siod é Cooper! Agus an liathróid curtha aige thar an trasnán. Ó, tá sé chomh contúirteach. Ach an bhfuil sé gortaithe? An-imirt ar fad ansan ó Ambrose. Tar éis dó an liathróid a chailliúint, bhuaigh sé thar n-ais é, thug sé, chuir sé trasna go dtí Gooch agus n'fheadar an raibh sé ag lorg cúl ansan, d'iarraidh chip beag a dhéanamh ar an gcúl báire ach tá gortú anois ag cur as dó, is dóigh liom a ghlúin. Ach an leibhéal scil a thaispeáin Gooch arís ansan, you know, tá sé ana-dheacair ar fad do Tom Cunniff mar níl sé ag fáil puinn cosaint. Na teaicticí atá acu ná brúigh suas agus ansan tá an-chuid spás taobh thiar agus tá siad fear ar fhear thiar ansan agus is rud dainséarach é sin nuair atá leithéidí Kieran O'Leary agus go háirithe Gooch. Agus, bhuel, beidh Noel O'Leary agus Vince Casey ag súil nach gcaillfidh siad Colm Cooper. Bhí sé de phribhléid agam bheith i bPáirc an Chrócaigh anuraidh don chluiche leathcheannais sin idir Ciarraí is Bleá Cliath agus ní dóigh liom go bhfaca mé taispeántas aonarach chomh maith riamh ó aon pheileadóir i mo shaol. Bhuel, an rud is mó faoi Gooch, is féidir leis rudaí a dhéanamh ná chíonn imreoirí eile. You know, bheifeá ag féachaint air agus bheifeá ag rá níl, níl faic le déanamh aige ach just pas a thabhairt siar agus an chéad rud eile cuirfidh sé caid álainn isteach go dtí imreoir agus tá súil agam nach aon drochghortú é seo mar tá sé chomh tábhachtach dos na Crócaigh agus do Chiarraí ach ehm. Níl cuma rómhaith air é Dan, bheadh aiféala orm a rá. Agus ní fhanfadh imreoir dá leithéid thíos i ndáiríre muna mbeadh drochghortú ag cur as dó agus tubaiste a bheadh anseo, mar a dúirt tú, ní amháin do na Crócaigh ach do Chiarraí freisin mar ní fios cén saghas gortú atá ag cur as dó. Yeah, agus tá siad ag rá leis an dtaobhlíne anois go bhfuil athrú ag teastáil agus is drochbhuille ceart é seo. Bhuel, fós le teacht mar sin, beo ag 5 a chlog ó Pháirc Esler, Iúr Chinn Trá, Baile an Doire, seaimpíní Dhoire agus Uladh i gcoinne Naomh Uinseann, seaimpíní Bhleá Cliath agus Chúige Laighean. Agus sea, tá Aodán. Agus d'fhéach sé suas, is dócha, n'fheadar an raibh sé ag lorg chip beag agus bhí fear taobh thíos de agus chuaigh sé thairis lena ghlúin agus ní theastaíonn uaim a thuilleadh a rá mar tá sé ana-dheacair a fheiscint uaidh sin cad a tharla ach ní, ní imreoir Gooch a dh'fhanfadh síos muna raibh drochghortú ceart air agus. Níl cuma compordach in aon chor air ansan. Bhíodar ag glaoch ar an sínteán agus is dóigh liom go mbeidh Micheál Burns ag tíocht isteach má bhíonn call leis. Tá sé téamh ar an taobhlíne ach, bhuel, is uafásach an buille é seo i ndáiríre agus don duine neodrach freisin. Tá chuile dhuine againn, muna Ciarraíoch muid nó as Maigh Eo muid nó pé áit, tá muid ag iarraidh leithéidí Colm Cooper a fheiceáil. Agus tá súil agam nach drochghortú é seo agus go mbeidh sé ábalta teacht chuige féin arís go luath. Bhuel, b'fhéidir go bhfuil siad ag rá le Micheál Burns fanacht amuigh ar an taobhlíne. Níl 'fhios a'm an bhfuil a rás rite go fóill ag Colm Cooper. Agus siod é an scór a fuair sé, iarracht ó O'Leary blocáilte síos agus sin an chéad scór den chluiche a fuair Colm Cooper. Tá sé imithe den pháirc i láthair na huaire. Bhuel, tá Micheál Burns istigh. Yeah, leaid óg is ea Micheál Burns, tá sé fós ach ar scoil agus an-imreoir ar fad is ea é. Tá sé ag imirt an-chaid ar fad leis an SEM, leis an scoil. Ach an-sheans anseo aige Caisleán an Bharraigh. Durcan! Ó, sábháilte go hiontach ach tá an liathróid ciceáilte isteach san eangach agus tá sé faighte ag Patrick Durcan agus anois díreach théis do thubaiste na Crócaigh a bhualadh leis an gcúiteamh ag imeacht, tá cúl faighte ag Patrick Durcan. An-bháide ansan aige Caisleán an Bharraigh, mar atá siad ag déanamh an lá ar fad, ag gabháil chun cinn i dteannta a chéile agus tar éis sábháil an-mhaith ansan ó David Moloney, leanfaidh sé air agus anois tá scrúdú againn ar na Crócaigh agus an mianach atá iontu, an ceannaire atá acu imithe agus anois tá siad imithe cúilín chun deiridh. Bhuel anois, thar a bheith suimiúil an chúl sin ach fós féin tá cóir na gaoithe le Caisleán an Bharraigh agus is cinnte gur fiú 3 nó 4 de phointí an chóir céanna. Ar ndóigh, caithfidh tú í a úsáid má tá sí a'd. Anois, siod é Daithí Casey. Caithfidh cuid de na himreoirí eile anois an fhreagracht a thógáil orthu féin do na Crócaigh agus an ceann sin buailte ag Casey. Yeah, agus cinneadh ceart ansan is dóigh liom ag an réiteoir. Níor thóg sé aon preab nó aon rud agus tá an-mhíshásta leis féin mar bhí sé tábhachtach do na Crócaigh scór a dh'fháilt ansan tar éis an báide. An ceann sin an-scaoilte, tabhairt seilbh na liathróide ar ais do na Crócaigh. Buckley. Agus an ceann sin anois tugtha amach ar an gcliathán. An féidir leo scór a chruthú anseo? Micheál Burns, sin pas álainn, tá seans iontach anseo ag O'Leary, ó tá an liathróid báite san eangach ag O'Leary do na Crócaigh agus sin cúl! Tá na Crócaigh chun tosaigh. Agus mar a dhéanfadh Gooch é féin an chaid isteach ansan aige Micheál Burns. Bhí fear ar a chliathán ansan ach chuaigh sé i gcomhair an pas deacair mar a dhéarfá díreach isteach i lámha Leary agus an-chríoch ar fad, íseal agus cruaidh. Tá san cén saghas mianach atá ag Kieran O'Leary. 1-1 faighte anois aige. 'Spáint a chuid gliceas an rithín beag ar chlé ach mar a dúirt tú chonaic Micheál Burns an ruathar agus ardchúl ó na Crócaigh. Tá an seilbh faighte ar ais acu. Luke Quinn in ann an liathróid a chúrsáil siar. Iad ag iarraidh treo na himeartha a athrú arís ach an chosaint go maith ó Chaisleán an Bharraigh arís agus théis dóibh a bheith imithe chun tosaigh iad buailte leis an gcúl sin ach siod é Patrick Durcan a fuair an cúl do Chaisleán an Bharraigh agus ruathar maith ón leathchúlaí fós acu. Ian Lydon siar go dtí Douglas. Ach an ceann sin scaoilte agus deis anois go Johnny Buckley agus Shane Doolan rudaí a ghlanadh do na Crócaigh. Pas ard mhaith suas an cliathán anseo agus faighte ag Looney. Anois ag cuartú gluaiseacht. Kieran O'Leary taobh istigh dó. Fós ag Looney. Fós aige agus ar deireadh bhí sé ag iarraidh a chur isteach le cóir na gaoithe ach ar dheis agus ar fóraoil uaidh. Agus creidiúint ansan do Gerard McDonagh is dócha, you know, ní bheadh an luas céanna aige is atá aige Looney ach chimeád sé taobh amuigh de ar an gcliathán é agus sa deireadh, droch-chinneadh is dócha ó Looney. Agus i lár an aicsin ansin, fear ó Chaisleán an Bharraigh, an Taoiseach, Enda Kenny, agus tá súil go n-éireoidh lena chlub baile an jab a dhéanamh inniu, táim cinnte. An ceann sin briste síos go deas go dtí Buckley. Anois is breá leis féin má tá spás amach os a chomhair. Faighte anois ag Burns. O'Leary ag iarraidh cúpla céim a chruthú dó féin agus anois tá sé seo go maith agus tá seans an bhfuil ag O'Donovan agus tá an ceann sin buailte ar fóraoil. Á, bhí seans iontach ansin ag O'Donovan ach níor thapaigh sé an deis. Ana-chomhimirt ansan arís agus, you know, táimid ag feiscint Burns anseo, tá sé tar éis teacht isteach agus tá sé ag imirt go maith ó tháinig sé isteach agus. Ó chuaigh Gooch den pháirc, tá ceannasaíocht iomlán ag na Crócaigh amuigh i lár an ghoirt so ana-chomhartha é sin ar na himreoirí eile. Sea, agus Pat Holmes agus a chomhroghnóirí Alan Nolan, Shane Conway agus Jimmy Killeen i mbun comhrá ansin. Ach tá gortú anois ag cur as anseo do Ger McDonagh, imreoir lár páirce Chaisleán an Bharraigh. Yeah, nuair a bhí sé ag rith i ndiaidh Looney an babhta san is dóigh liom, tar éis do Looney tabhairt fén bpointe chuaigh sé síos agus n'fheadar an alt nó rud éigint a chas sé. Bhuel, cinnte, an cluiche iontach oscailte agus i ndáiríre, táimse bliana le 3 nóiméad go leith fágtha go leath ama, níl chuile scór atá faighte againn, tá sé faighte ón imirt. Yeah, bhí fhios againn roimh ré go dhá fhoireann atá a imríonn caid oscailte, is maith leo an caid a ghluaiseacht ó duine go duine. Leibhéal fíor-ard aclaíochta ón dá thaobh agus is deas Ger McDonagh a fheiscint ar a chosa arís. Ansin buailte ar aghaidh ag Kirby ach ag cúlú siar ag piocadh suas na bpíosaí tá Kieran Ward ach eisean faoi bhrú ach cor coise déanta air siúd agus cic saor tógtha sciobtha ag Mike Moloney an caiptín anois. Micheál Burns an-mhaith ó dtáinig sé isteach mar a bhí Aodán a rá agus anois tádar ar thóir cúl eile anseo ach an pas ruainne beag rófhada. Ach ardchosaint ó Donie Newcombe. Ach tá spásanna istigh ansin do na Crócaigh. An-chuid spásanna agus is dóigh liom féin ná fuil an teaictic Barry Moran istigh lántosach ag oibriú. Fear atá ag imirt le Maigh Eo, níl faic feiscithe againn do ach b'fhéidir go bheadh sé báide fós roimis leath am, níl fhios agam. Eoin O'Reilly siar go dtí Patrick Durcan. Alan Feeney ag cuartú gluaiseacht taobh istigh ach i ndáiríre tá triúr agus ceathrar ar bheirt nó triúr ar na Crócaigh thiar ansin. Ag imirt fear breise i measc na gcosantóirí agus tá sé ag obair dóibh. Tíocht amach anois tá Brosnan ag cruthú spás dó féin, an-láidir ar an rothar agus pas breá théis dó an spás a chruthú dó féin. Anois tá sé seo ag breathnú go maith. do na Crócaigh. An pas ruainne beag blocáilte ach fós féin beidh an tseilbh leo. Ach díreach agus é sin ráite agam, caillte acu ag Looney agus seans anois ag Caisleán an Bharraigh b'fhéidir roimh leath ama. Ard ó Moran. Ach fós féin, coinneoidh siad an tseilbh le Kirby. Trasna go dtí Richie Feeney agus an ceann sin buailte go hálainn ag Richie Feeney agus buailte thar an trasnán agus d'éirigh Caisleán an Bharraigh an ceann sin go han-mhaith. Yeah agus ana-chríoch ar fad ansan aige Feeney. Níl mórán feiscithe againn dó i ndáiríre ach you know an nós atá aige Feeney tagann sé isteach sa chluiche sa darna leath nuair a bhíonn na cosa ag éirí trom ag na himreoirí eile. Is imreoir fíor-aclaí é agus is dóigh liom féin go gcífimid níos mó dó sa darna leath. Ach ansan arís, ana-phointe, ana-chríoch. Táimid ag cloisteáil go mbeidh 4 nóiméad an cúiteamh gortaithe agus é sin de bharr an drochghortú a bhain don Gooch. Buaite ar ais ag na Crócaigh agus bhuel feall déanta ansin ag Mike Moloney agus an liathróid faoi sheilbh aige. Tógtha sciobtha ag Caisleán an Bharraigh ach i ndáiríre droch-chic isteach a bhí ann, léite go héasca ag Eoin Brosnan. Bhí Eoin Brosnan an-mhaith ansan mar bhí beirt 'na choinnibh agus léigh sé an pas isteach go nótálta agus anois seans ages na Crócaigh briseadh amach. Ach yeah, d'ardaigh sé an, d'ardaigh sé an chorn an babhta san Gary agus ní féidir é sin a dhéanamh má chímíd arís é. Chuir sé dorn isteach Fionn Fitzgerald agus ah, Ceart go hiomlán, ceart go hiomlán ag Cormac Reilly ansin. Agus tabharfaidh sé seo deis an-mhaith anois do Tom King na scóranna a chothromú agus muid in am cúiteamh gortaithe. Staidéarach agus é cruinn agus tá na foirne cothrom i bPáirc Uí Mhórdha. Yeah, ana-chluiche ar fad an t-am so den bhliain agus ana-chreidiúint do Coiste na Páirce anseo i bPort Laoise chomh maith. Tá an pháirc ana-mhaith ar fad agus cluiche breá oscailte againn agus creidiúint don dá thaobh. David Moloney, ní an cic is fhearr a bhuail sé riamh ach d'éirigh leo an bhriseadh a ghnóthachtáil. Anois an bhfeicfidh muid aon cheann de na foirne ag dul isteach ag an mbriseadh chun tosaigh? Ceann sin anois ag Brian Looney. Timpeall an lár agus tá roinnt spás ag Shane Doolan agus é ag aistriú an pheil go dtí Fitzgerald agus anois iad ag iarraidh í a oibriú suas ach tá sé caillte acu sa lár ansin. Caiseal na Barraí ag troid go fíochmhar, tá sé faighte ag Burns agus cor coise déanta ansin ar Mhícheál Burns agus seans ag na Crócaigh dul ar ais chun cinn. Yeah agus táimse ana-thógtha leis an bhfear so ó tháinig sé isteach. Níl aon easpa misnigh in aon chor air agus you know tar éis d'imreoir de chaighdeán Gooch imeacht, you know tá sé tar éis seasamh suas agus ana-chluiche imeartha aige suas go dtí so. Anois Dáithí Casey, ceann sciobtha aige, tógtha aige mar bhí Caiseal na Barraí ina gcodladh ach, bhuel, bhí deis iontach ansin ag na Crócaigh agus an aire ba chóir do Burns an ceann sin a bheith curtha thar an trasnán aige, théis dúinn a bheith dhá mholadh. Agus Barry Moran amuigh i lár an ghoirt arís, Gary. Is dóigh liom gur cinneadh maith é sin, ní raibh sé san imirt in aon chor suas go dtí seo. Sin é, tá tú ag iarraidh do chuid ceannairí a bheith lárnach ach rinne Johnny Buckley an bheart ansin ar Moran. Agus roinnt spás anois amuigh anseo ar an gcliathán ag Burns arís. Imreoirí contúirteacha ar nós O'Leary a aimsiú, iarracht O'Leary blocáilte síos, áfach, agus glanta amach ag Caisleán an Bharraigh. Ach bhí leathsheans ar chúl eile ag na Crócaigh ach b'fhéidir go bhféadfadh Caisleán an Bharraigh anois ar an bhfrithionsaí rud eicínt a chruthú roimh leath ama. Tá neart imreoirí ag tacú leis an té atá i mbun seilbhe. Duine dóibh siúd is ea. Aidan Walsh, Pasín deas uaidh siúd agus anois seans ag Kirby. Pasáilte aige agus ar deireadh Newcombe leis an iarracht. B'fhéidir go n-oibreodh sé do Kirby! Ó, trasna an chúl agus tá seans anseo ag Feeney. Caite amach go dtí Newcombe agus an liathróid ciceáilte thar an trasnán ag Donie Newcombe. Go leor leor pasáil, go leor seansanna ag Caisleán an Bharraigh. Yeah, bhí sé sin an-chóngarach ar fad ach is dóigh liom gur dhein Feeney an-mhaith ansan, thug sé don fear ceart é mar bhí níos mó spás taobh amuigh ansan aige Newcombe. Ach tháinig sé sin ar fad ó bhlocáil ar an dtaobh eile den bpáirc agus briseann siad an-thapaidh ar fad, Caisleán an Bharraigh, nuair a théann siad ar an bhfrithionsaí. Faighte anois ag Tom King. Tá tacaíocht taobh amuigh dhó má thograíonn sé le Durcan fós acu. Ag dul go talamh ansin bhí Lydon agus spás cruthaithe ag Durcan dó féin ach drochiarracht ó Phatrick Durcan ar dheis agus ar fóraoil. Agus sin é an fheadóg séidte ag Cormac Reilly chun deireadh a chur leis an chéad leath. Is caithfidh mé a rá, 34 nóiméad peil thar a bheith siamsúil ar fad. Dhá chúl feicthe againn sa chéad leath sin ó Kieran O'Leary agus ó Richie Feeney. Ach an scór anseo ag leath i bPort Laoise i gcluiche leathcheannais na gclub ná Caisleán an Bharraigh 1, 7, Na Crócaigh Cill Airne 1, 6. Ar siúl arís againn agus an ceann sin pioctha suas ag Alan O'Sullivan díreach do na Crócaigh. Agus sin é Dáithí Casey. Agus seans ag Casey agus tugann sé pasín beag deas amach ansin go dtí Doolan. Ceann sin siar go dtí Micheál Burns. An chéad iarracht den darna leath, an ceann sin curtha ar dheis agus ar fóraoil ó Mhícheál Burns. Yeah, agus ní dóigh liom go bhfuil sé róshásta, cheap sé féin go raibh sé sin thairis an dtrasnán, ach arís, Alan O'Sullivan buachtaint an briseadh ansan agus ana-chluiche á imirt aige siúd agus cuma ana-mhíshásta ar Mhícheál Burns, cheap sé féin go raibh sé imithe thairis an dtrasnán. Tá Shane Myers istigh do na Crócaigh, eisean istigh do Kieran Ward. Agus an ceann sin anois pioctha suas arís ag O'Sullivan. Siar go dtí Looney ach an leathcheann caillte ag Looney pioctha suas ag Aidan Walsh do Chaisleán an Bharraigh. Anois an ceann sin aistrithe ag Feeney agus roinnt spáis anseo anois do Neil Lydon. Ceann ard i dtreo Moran ach rófhada ó Lydon agus ní raibh Barry Moran, atá imithe ar ais isteach mar lántosach, in ann an tseilbh a ghlacadh. Yeah, agus na teaicticí céanna acu sa dara leath, mar a dúraís níos luaithe, Gary, níl aon ghaoth ann anois agus, you know, ach n'fheadar an oibríonn an teaictic san nuair atá lánchúlaí de chaighdeán Eoin Brosnan agat istigh, beidh sé ag briseadh na caide uaidh agus Caithfidh duine éigint eile fanacht níos cóngaraí do Barry Moran chun na brisíocha san a phiocadh suas, leithéidí Tom King agus b'fhéidir Danny Kirby. David Moloney. Ní éiríonn leis mórán faid a chur leis an gcic. Agus anois seans ag Neil Douglas eisean tugtha go talamh agus tá cic saor bronnta ar Douglas. Agus seans anois ag Caisleán an Bharraigh tarraingt 2 phointe chun tosaigh. Yeah, agus cúpla saorchic bog anois tabhartha uathu aige cúlaithe na gCrócaigh. Bhí ceann ansan ó Fionn Fitzgerald ag deireadh an chéad leath agus ansan ceann an-bhog ar fad ansan arís ó Mike Moloney. D'éirigh le Tom King an scór deireanach den chéad leath a aimsiú le cic saor do Chaisleán an Bharraigh. An ceann seo ruainne beag níos faide amach ach tá sé díreach ar aghaidh na bpostaí. Agus an ceann seo buailte ar fóraoil agus caithfidh tú seansannaí dá leithéid sin a thógáil ag an leibhéal seo i ndáiríre. Yeah, chun a cheart a thabhairt dóibh, níl mórán ciceanna imithe ar strae ó aon den dá thaobh suas go dtí seo agus iad an-chruinn ach is dócha nuair a chuimhníonn tú ar leithéidí Gooch imithe mar sin, d'fhéadfadh sé dhá rud a dhéanamh duit, d'fhéadfadh sé tú a fheabhsú agus tuigfidh na himreoirí go gcaithfidh siad a gcluiche féin a dh'ardú nó féadfaidh sé dul id choinne. mar gan dabht féachann siad go léir suas go dtí leithéidí Gooch, ach beidh sé ana-shuimiúil anois fheiscint cad a tharlóidh. Ceann sciobtha tugtha amach i dtreo Fionn Fitzgerald. Agus ag aistriú i dtreo na himeartha, ní raibh an phas a thug sé uaidh róchruinn. Ach tá sé tugtha amach ansin ag Myers agus anois is féidir le na Crócaigh rud eicínt a chur sa tsiúl anseo le O'Sullivan. Pas gleoite ó Alan O'Sullivan isteach sa spás go dtí Micheál Burns agus sleaschéim álainn ón ógánach agus siod é Burns go dtí Buckley ag cuartú spás dó féin. O'Leary fós aige ach caithfidh sé an liathróid a phasáil amach anois. Go leor leor pasannaí ag tíocht ó na Crócaigh agus ar deireadh go leor airde ó chic Brian Looney agus í curtha i dtaobh na láimhe deise agus ar fóraoil agus chuir na Crócaigh obair mhór orthu féin ansin. Yeah, ach arís Micheál Burns, you know, nuair, aon uair a gheibheann sé an chaid, féachann sé ana-dhainséarach ar fad agus dá mbeadh pas láimhe níos fearr fachta ansan aige Buckley is dóigh liom go mbeadh sé cruinn díreach isteach ar an gcúl ach sa deireadh, droch-chic is dócha ar an gciotóg ó Brian Looney. Agus sé an paca oighir ar a ghlúin ansin ag Cooper agus, bhuel, dá mbeadh sé níos gortaithe, seans go mbeadh sé imithe go dtí an ospidéal, is dóigh liom, a Aodán. Yeah, tá sé deas é a fheiscint amuigh thuas sa seastán agus cuma compordach go maith air. Faighte arís ag O'Sullivan, go leor liathróid faighte aige sa darna leath. Ach an iomarca bainte aisti ansin i ndáiríre agus botún a bhí ann agus tógtha sciobtha anois go dtí lánchúlaí Chaisleán an Bharraigh O'Reilly. Agus tá feall eile déanta ansin ar Eoin O'Reilly, ceann bog eile agus Fionn Fitzgerald, b'fhéidir, dul isteach i leabhar nótaí an réiteora anseo. Yeah, agus caithfidh sé a bheith ana-chúramach leis na rialacha nua is dócha, ach arís, an chrógacht ansan ó Eoin O'Reilly chun tiomáint chun cinn. Chonaic sé go raibh an saorchic aimsithe acu agus just thiomáin sé leis, chuir sé 40 slat uaidh, ana-thapaidh ar fad, ní phiocfadh éinne suas é agus tá siad á dhéanamh san an lá ar fad. Sea, díreach marc is dóigh liom tugtha do Fionn Fitzgerald ansin. Agus an ceann sin buailte thar an trasnán anois ag Tom King. An chéad scór den darna leath. Thóg sé 5 nóiméad ach tá Caisleán an Bharraigh anois péire chun tosaigh. Yeah, mé ag chun tosaigh agus cuma an-mhaith orthu mar de ghnáth críochnaíonn siad cluichí an-láidir ar fad. Chonaiceamar é sin i gcoinne Naomh Bríd in am breise agus i gcoinne Cora Finne, so tá's againn go bhfuil leibhéal fíor-ard aclaí acu ach gan dabht tá binse an-láidir aige na Crócaigh chomh maith. Agus seans go mbeidh tionchar aige sin ar an gcluiche. Chuile bhris anois fíorthábhachtach. Shane Doolan imithe go talamh ach an réiteoir sásta. Siar uaidh siúd go dtí David O'Leary ach féach triúr sa mullach ar David O'Leary agus siar atá sé ag dul amach ar an taobhlíne agus rudaí á darna caite ansin ag David O'Leary. Ní mór dó a bheith ar a aire ansin i ndáiríre. Yeah, agus caithfidh siad an ceann a choimeád anseo. Tá siad ag dul isteach an-chruaidh ar fad, tá siad ag oibriú an-chruaidh Caisleán an Bharraigh, creidiúint dóibh, ach leithéidí David O'Leary ansan, caithfidh sé an ceann a choimeád. Má théann siad síos go 14 agus Gooch imithe gortaithe cheana féin, beidh sé deacair dóibh. Tá mise ag rá leat, dá ndéanfadh sé teagmháil leis an dorn sin, bheadh duine eicínt leagtha amach aige ach ceann sin isteach agus faighte ag Richie Feeney. Ag aimsiú a mharc agus sin ard-scór ar fad faighte ag Richie Feeney agus 3 phointe idir na foirne anois. Agus cuma an-mhaith ar fad orthu agus le 2 bhliain anuas tá sé seo tarlaithe dos na Crócaigh agus anois tá siad tar éis an-chuid obair a dhéanamh ar seo sa gym, fisiciúlachta, níos mó traenála i rith na Nollag agus cífimid anois an bhfuil aon athrú ar a gcuid imeartha seachas an 2 bhliain atá imithe. Is cinnte go bhfuil an ghaoth sna seolta anois ag Caisleán an Bharraigh ach tá's againn go bhfuil scoth na dtosaithe ag na Crócaigh. Caithfidh siad an fhreagracht a thóigeáil anois orthu féin. Caithfidh siad an seilbh a fháil freisin. Faighte anois ag Dáithí Casey agus féach tá sé 13 nóiméad agus os a chionn sular aimsigh na Crócaigh a scór deireanach ach tá sé faighte acu arís. Á sin scór den chéad scoth faighte ag Dáithí Casey. Bhí muid ag rá ag an mbriseadh go raibh sé ciúin Aodán, níl sé ciúin níos mó. Á sin scór iontach agus thaispeáin sé ansan a scil agus a luas agus a neart agus scór iontach. Thiomáin sé thairis an dtrasnán é, cic an-mhaith ar fad ansan ó Casey. Bhí sé písín orthu scór a fháil ach ceann álainn. Cosaint mhaith anseo ó Alan Feeney ach tá an cinneadh faighte ag na Crócaigh agus sin é Mike Maloney anois ceann amach ar an gcliathán go dtí Buckley ar an gciotóg. Go leor leor airde ná deabhal mórán cruinneas. Ach fós féin b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh más féidir leo í a ghlacadh. Tá Kieran O'Leary faoi bhrú agus tá spás amuigh anseo ar an gcliathán anois ag Tom King do Chaisleán an Bharraigh. Ag éalú timpeall ar Brian Looney go deas. Fós ag King. Ag ar chlé, ar dheis agus tá sé fós ina sheilbh aige. Sa deireadh caite siar aige. Dtí Newcombe agus anois Lydon trasna na páirce, tíocht i dtacaíocht Patrick Durcan a fuair an cúl do Chaisleán an Bharraigh sa chéad leath agus seo rud bhí mé ag dul a rá, gluaiseacht an-mhaith, drochphas a bhí ann glanta ag O'Leary agus tacaíocht ag Fitzgerald. Anois tíocht amach an-chompórtach nuair atá an liathróid faoi sheilbh aige. Buckley, ceann fada eile. Ach i ndáiríre an ceart a thabhairt do Chaisleán an Bharraigh, tá an chosaint go maith. An uair sin d'éirigh le Kieran O'Leary an cinneadh a fháil. O'Sullivan. Trasna na páirce. O'Donovan. Go leor leor airde agus go leor leor cruinneas. Scór álainn ó O'Donovan. 2 phointe anois as a chéile faighte ag na Crócaigh, ceann ó Dáithí Casey agus ceann eile anseo ó Ambrose O'Donovan. Bhí sé 35 40 slat amuigh an babhta san ach arís an-fhoighneach ar fad ar an gcaid agus thug Alan O'Sullivan don fear a bhí san áit ceart é agus pointe deas ansin ag Ambrose. Spáineann sé sin i ndáiríre an tábhacht a bhaineann le pas a thabhairt don té atá in ionad níos fearr ná mar atá tú féin agus sin imirt neamhshantach agus tá sé go deas a fheiceáil. Cic saor eile bronnta anois ar na Crócaigh agus 2 phointe sciobthaí faighte acu. An féidir leo an tríú ceann a ghlacadh? Micheál Burns ansin in iomaíocht le Patrick Durcan. Déanta go maith ag Durcan. An-chluiche á imirt aige Patrick Durcan inniu, go háirithe nuair atá sé amach chun cinn, ach an-chuid brú anois á chur ag na gCrócaigh ar Caisleán an Bharraigh le 5 nóimeataí anuas. Seo díreach an rud céanna a bhí Caisleán an Bharraigh ag déanamh do na Crócaigh ar an taobh eile den pháirc agus tá cic saor bronnta isteach ar na Crócaigh agus spáineann sé sin an tábhacht a bhaineann le cosaint i measc na dtosaithe. Yeah, ní rabhadar á dhéanamh sa chéad leath ach anois le 5 nóimeataí anuas tá siad á dhéanamh, tá siad ag troid i gcomhair gach aon rud. Tá siad ag tacú lena chéile agus bhí sé sin ag teastáil mar bhí an cuma air go raibh na Mistéalaigh ag dul in uachtar sa chluiche seo ach is féidir leo dul thar n-ais ar chomhscór anseo anois. Daithí Casey, fuair sé pointe iontach ón imirt i ngar go maith don áit seo cúpla nóiméad ó shin. Ach nár bhreá leis na scóranna a chur amú i bPort Laoise. Agus tá sé buailte go deas aige, tá sé tugtha go deas ansin ag Ciarán Naughton, cúl báire Chaisleán an Bharraigh. Agus anois seaimpíní Mhaigh Eo ag iarraidh theacht amach le Ray O'Malley. Ach an bua ag tíocht arís ó na Crócaigh agus sin an áit lena dhéanamh. Ach ar deireadh, an ceann sin leathghlanta ach féach céard a tharlaíonn nuair a chuireann tú brú ar na cosantóirí, tugann siad uathu seilbh na liathróide. O'Sullivan anois. Bhí sé leathsmaoineamh ar iarracht a bhualadh agus ar deireadh tá roinnt spás anois trasna na páirce anseo ag Johnny Buckley. Agus an ghrian sna súile anseo ach fós féin tá seans acu. Doolin agus feall déanta aige nuair a bhí an liathróid faoi sheilbh aige agus sin taca marfach. Yeah, phreab sé an chaid dhá bhabhta ansan ach ana-bhrú arís dos na Crócaigh agus sin é an difríocht is mó is dócha le 5 nóimeataí anuas. Tá siad ag cur brú ar chúlaithe na Mistéalaigh ach yeah, drochbhotún ansan ó Shane Doolin. Bhí sé ag iarraidh a bheith róghlic is dócha. Agus díreach nuair a bhí an obair chrua déanta acu, seilbh na liathróide gnóite ar ais, botún bunúsach mar sin agus Caisleán an Bharraigh ag tíocht arís le Richie Feeney go hard i dtreo Moran. Agus anois tá seans anseo agus cé cá cúl a bhfuil tá an liathróid curtha isteach san eangach ag Tom King agus, bhuel, sin cúl thar a bheith cinniúnach, cheithre phointe anois idir na foirne. Yeah, ach an babhta san an slí a bhris an slí a bhris Barry Moran síos an chaid, thit sé go gleoite ansan go dtí Tom King ach ana-chríoch ar fad. D'fhan sé agus d'fhan sé agus phioc sé gainimh an posta isteach so an t-ádh leis an slí a bhris sé is dócha ach críoch iontach. Agus anois Caisleán an Bharraigh ag piocadh suas na mbriseachaí freisin thart ar lár na páirce. Neil Lydon leis an gcic isteach ach ní éiríonn leo. Scór ag teastáil go géar ó na Crócaigh. Shane Doolan buailte amach anois aige. Brian Looney agus siod é Myers. Go leor imreoirí ag tíocht i dtacaíocht leis. Fionn Fitzgerald duine dóibh siúd. Isteach sa spás arís go dtí Shane Myers. Scór ag teastáil go fíorghéar ó Chrócaigh Chill Airne. Go leor leor airde agus go leor leor cruinnis. Sin cic álainn eile i ndairíre ó na Crócaigh. Scór a bhí ag teastáil go géar uathu agus anois cúl amháin. Agus sin an dara ceann aimsithe ag Ambrose O'Donovan. Dhá phointe gleoite anois faighte aige. Fuair sé an chaid an babhta san agus ag tiomáint chun cinn ar a dheasóg. 30, 40 slat amach, ana-phointe ar fad. An ghrian sna súile ag go leor imreoirí agus tá sé i mo shúile féin anseo i mbosca tráchtaireachta. An ceann sin pioctha suas go deas. Kirby siar. O'Malley agus neart comhimirt anseo. Durcan amach ar an gcliathán. Iad ag cuartú imreoir atá i roinnt spáis ina aonar sula gcuirtear an liathróid isteach trasna agus ceann deas go dtí Tom King a fuair an cúl cúpla soicind ó shin. Iad sásta na pasanna a chur i dtoll a chéile ar deireadh. Siod é Lydon. Go leor leor airde ach tá Barry Moran b'fhéidir in ann an ceann sin a bhriseadh síos. Briste síos ceart go leor ach ní éiríonn leo aon rud a dhéanamh aisti. Caite amach anois ag O'Leary agus na Crócaigh ag iarraidh ionsaí eicínt a chur sa tsiúl arís ach tádar i bhfad ó chúl Chaisleán an Bharraigh. Go leor pasannaí láimhe gairid tugtha acu siar chomh fada le David Moloney. Agus tá an t-uafás imreoirí taobh istigh de limistéar na Crócaigh faoi láthair ach tádar ag tíocht amach ar éigin faoi dheireadh. Burns. An spás anois amuigh anseo ar an gcliathán. Sullivan isteach. Agus iad ag iarraidh rud eicínt a chruthú arís le Casey. Ina theannta siúd tá Eoin O'Reilly. Tá sé fós ag Casey. Cuireann sé an pas amach. Burns ag iarraidh spás a chruthú. Casey arís, an uillinn ag fáil níos géire an t-am go léir. Ar deireadh pas fada ag scaradh treo na himeartha go dtí Buckley. Deora Buckley faoi scór, ní thiúrfaidh go fóill, bhuel, b'fhéidir go dtiúrfaidh anois. Sin é Buckley agus an ceann sin, bhuel, d'oibrigh siad chomh crua na Crócaigh chun an ceann sin a aimsiú, bhíodar foighdeach, Buckley leis an scór. Yeah, ana-phointe ar fad ansan ó Buckley. Ní raibh aon rogha eile aige ach just tabhairt, tabhairt fé is dócha ach ana-phas amach ó Dáithí Casey. Bhí sé istigh sa chúinne. Dummy ansan ar a dheasóg. Thiomáin sé chun cinn, thairis, thairis Aidan Walsh agus thairis an dtrasnán lena dheasóg. Is cinnte go bhfuil an cluiche seo idir dhá cheann na meá an-deacair ag an stáitse seo Aodán buaiteoir a phiocadh, nach bhfuil? An-dheacair ar fad agus chaithfeá a rá go bhfuil imreoirí ón dá thaobh a chuir tréan-iarracht isteach agus is dóigh liom go mbeidh tionchar an-mhór ar fad aige sna fir ionaid ar an gcluiche seo fós mar beidh na cosa traochta. Tá an gort, cé go bhfuil sé an-mhaith, tá sé beagáinín trom. Chuile bhriseadh ríthábhachtach agus tá an ceann seo faighte go han-mhaith ag Ray O'Malley do Chaisleán an Bharraigh, tacaíocht ó McDonagh agus ar deireadh Kirby íseal. Ach cúlú siar atá Shane Doolan agus ruainne beag fada go deo Fitzgerald ach éiríonn le Fionn Fitzgerald an seilbh a ghlacadh. Agus anois, seans ag na Crócaigh rud éicint a chruthú le Brosnan téagartha láidir, saghas gualainn a ghríosann foirne agus a thiúrfaidh uchtach agus inspioráid duit freisin. Ach tá Caisleán an Bharraigh fós ag seasamh an fhóid go daingean. Ar deireadh, chuaigh Quinn siar agus cé go bhfuil an seilbh ag na Crócaigh, tá siad ag dul níos faide chun tosaigh. Shane Myers anois. Agus roinnt spás amuigh ar an gcliathán ag David O'Leary. Fós ag O'Leary. Ar deireadh, O'Sullivan. Ah, sin pointe gleoite faighte ag Alan O'Sullivan agus anois tá pointe eatarthu. Yeah, agus sin an tríú phointe ó Alan O'Sullivan inniu agus arís ceann gleoite go chuile phointe atá faighte inniu aige, tá siad níos fearr ná a chéile agus an slí a chuaigh sé an chaid san isteach. Ana-phointe go deo ach Brosy anso ag teacht amach agus bhuail sé Dónal Newcombe phléasc de ghualainn ansan amach chun cinn. Agus féach cad a tháinig aisti théis roinnt sraitheanna eile imeartha, pointe. Anois tá sé ina throid amuigh ansin idir Doolan agus Feeney agus tíocht isteach go han-luath. Tá muid ag cloisteáil beidh Gavin O'Shea. A thosaigh cluiche ceannais na Mumhan do na Crócaigh. Ach tá an ceann seo gnóite acu freisin. Pasáilte amach go deas ag O'Leary go dtí Burns. Ag iarraidh éalú ansin ó Durcan. Ar ais go dtí O'Sullivan anois. Ó, an liathróid caillte ansin ag O'Sullivan. Gnóite ar ais ag Caisleán an Bharraigh, Ger McDonagh i dtreo Moran. An preabadh a dhul os a chomhair siúd agus Eoin Brosnan, beirt fathach fir fós ag Moran, ag sciorradh go talamh agus tá sé fós acu. Anois an ceann sin amach go dtí Moran, imithe go talamh arís agus an uair seo tá cic saor bronnta isteach ar Chaisleán an Bharraigh. Yeah, bhí sé sin bog go maith is dóigh liom, i gcomhair fear mór, thit sé an-éadrom ar fad ansan. Bhí sé, b'fhéidir go raibh sé ag lorg an saorchic, n'fheadar, ach ní dóigh liom go raibh mórán ansan i ndáiríre. Bhí sé bog go leor. Cinnte. Ach tar éis an chaint uilig déanta, tá deis ag Tom King dhá phointe a chur idir na foirne arís. Tá 1-2 faighte aige inniu, cúl, dhá chic saor. Seo ceann ríthábhachtach ó King agus tá an ceann sin ar fóraoil aige agus cúpla ceann curtha amú anois ag King ach fós féin imreoirí Mhaigh Eo pointe chun cinn. Yeah, agus is dócha Gavin O'Shea tagtha isteach ansan dos na Crócaigh, imreoir óg, imreoir ana-thapaidh, glic, is dócha, mac le Pat gan dabht agus An chéad rud a dhein sé i gcoinne Castlehaven ná cúl a dh'fháil, so n'fheadar an féidir leis an rud céanna a dhéanamh inniu. Sea, agus sin é Gavin ansin. Agus Ambrose O'Donovan imithe den pháirc. In ainneoin cúpla pointe maith a bheith faighte aige. Pointe amháin idir na foirne. Fionn Fitzgerald go Chrócaigh Chill Airne. Micheál Burns. Beirt imreoirí imithe go talamh. Fitzgerald isteach sa spás. Myers ar ais go dtí Fitzgerald. Iad foighdeach go maith. Fuaireadar cúpla scór as a bheith foighdeach sa leath seo. Ar deireadh cromann Johnny Buckley a cheann agus téann sé ar rothar. Seo láidreacht spáinte ag an imreoir idirchontae Buckley agus ar deireadh lag-iarracht uaidh siúd. Bhí an uillinn géar go maith ach fós féin bhí seans aige. Bhí seans aige ach ní raibh aon duine sa líne lántosach ag lorg na caide an babhta san agus Gavin Shea a tháinig, atá díreach tar éis teacht isteach, ní raibh sé ag lorg na caide agus caithfidh sé iarracht níos fearr a dhéanamh chun tacú leis na himreoirí taobh amuigh den bpáirc. Ionadaí anois déanta ar fhoireann Chaiseal na Mara, Richie Feeney ag fágáil na páirce. Bhí amhras faoi a chuid aclaíochta roimh an gcluiche agus seans go b'in an chúis go bhfuil Richie Feeney anois bainte den pháirc. Níl aon dabht ach gur dhein Richie a dhícheall ach ní raibh sé chomh mór san imirt is a bhí. Is dócha go raibh gortú ag cur as dó. Ruainne beag os cionn 10 nóiméad fágtha i gcluiche leathcheannais na hÉireann. Cé a bheas ag imirt i bPáirc an Chrócaigh ar Lá 'le Pádraig? Isteach go deas ó Durcan agus tá cic saor eile bronnta isteach ar Chaisleán an Bharraigh agus deis acu anseo. Bhí an ceann deireanach bog. Níl fhios a'm céard a tharla ansin, a Aodha. Ná, ní bheidh siad róshásta leis sin. Is dóigh liom gur chuir sé a lámh amach. Más rud go raibh sé imeacht in aon slí, b'fhéidir gur cheart a bheith imeacht amach. Tugtha i gcoinne Shane Myers atá sé. Agus, bhuel, tá an chlabaireacht is dóichí théis jab a dhéanamh i bhfad níos éasca anseo do Tom King. Agus cuirfidh sé seo. Is dócha an riail atá ann ná má tá an caid i do sheilbh, agus ní dóigh liom go raibh sé i seilbh Barry Moran an babhta san, ach sin pointe anois dóibh agus d'fhéadfadh sé sin a bheith an-chinniúnach fós, gan againn ach timpeall 10 nóimeataí le imeacht. Agus sin é David Joyce atá ag tíocht isteach san aicsean anois freisin do Alan Feeney. Caisleán an Bharraigh mar sin. Dá dhriotháir Feeney bainte den pháirc, nóiméad do Chaisleán an Bharraigh. Fós féin, 8 nóiméad fágtha agus ag an stáitse seo den chluiche beidh imreoirí Chrócaigh Chill Airne, níl aon dabht faoi, ag smaoineamh siar ar an 2 bhliain briseadh croí a tharla dhóibh anuraidh agus an bhliain roimhe sin ag an stáitse seo den chomórtas. An bhfuil an mianach iontu? An cluiche ceannais a bhaint amach. Fionn Fitzgerald ach pas thar a bheith scaoilte nuair a bhí an dea-obair déanta aige ach tá an fheadóg séidte ag Cormac Reilly. B'fhéidir ceann bog eile ach is dóigh má thugann tú ceann do fhoireann amháin caithfidh tú iad a thabhairt don fhoireann eile freisin. Yeah, n'fheacar faic mícheart ansan arís, you know, saorchic bog faighte ag na Crócaigh ach arís ana-thábhachtach. Trasna na páirce go dtí Shane Myers. Micheál Burns ag iarraidh rud eicínt a stiúrú agus ar deireadh, bhuel, bhí sé ag faire taobh istigh an líne lántosach, ní raibh mórán gluaiseacht istigh ann. Teacht amach anois, ciceáilte trasna an Quinn agus ceann sin buailte suas an taobhlíne. Myers arís. O'Sullivan. Agus siar atá siad ag dul agus tá cúpla pointe ag teastáil uathu. Ach is dóigh, ní féidir leat díreach liathróidí arda a bhualadh isteach i mbéal an chúil, go háirithe leis na tosaithe atá ag na Crócaigh. Ach b'fhéidir go n-éireodh leo rud eicínt a ghnóthú anseo ag O'Leary agus tá an ceann sin curtha ar fóraoil ag Kieran O'Leary. Bhí sé ar a dheasóg ach imreoirí dá leithéid bheifeá ag súil le pointe uaidh. Yeah, bhíos ag súil go bhfaigheadh sé an ceann san, bheadh sé fachta de ghnáth aige agus cúpla ceann imithe strae anois ón dá thaobh, Gary, is dócha, agus imreoirí b'fhéidir beagáinín neirbhíseach ag teacht i dtreo deireadh an chluiche ach tá fhios ag na Crócaigh an fulaingt le 2 bhliain anuas agus caithfidh siad gach aon rud atá ina gcorp a thabhairt anois má tá siad chun cluiche ceannais na hÉireann a shroisint. Buailte arís go sármhaith ag Donie Newcombe. Amach anois Ger McDonagh. Buailte fada, tá sé ina rás ach siad na Crócaigh a ghnóthós an rás seo. Burns. Ceann íseal isteach. Chuile sheilbh tábhachtach agus tá sé gnóite ar ais an bhriseadh ag Caisleán an Bharraigh. Agus 5 nóiméad go leith fágtha sa gcluiche, 2 phointe d'fharasbarr atá ag seaimpíní Chonnachta agus seaimpíní Mhaigh Eo agus an bhfuil feall déanta ansin ar Neil Lydon? M'anam go bhfuil. Cic saor eile agus seo an áit is ansa le Caisleán an Bharraigh a bheith ag an stáitse seo den chluiche. Agus an-chroí ar fad á thaispeáint ag imreoirí ó Chaisleán an Bharraigh. Bhíodar an-chuid brú orthu ansan ach choimeád siad orthu ag treabhadh chun cinn. agus sa deireadh fuair siad saorchic, saorchic ana-thábhachtach. Sin é Chris Brady atá tagtha isteach anois don cúpla nóiméad deireanach. 1-3 faighte aige sa chraobh i mbliana ag na Crócaigh agus nár bhreá leo cúl uaidh anois ag an stáitse seo. Ach an ceann sin tógtha sciobtha agus tá spás agus seans anseo ag David Joyce agus an ceann sin ar chlé, bhuail sé an chuaille agus tá an comhartha tugtha ag an maor go bhfuil an liathróid ar fóraoil. Cé gur cheap Barry Moran nach raibh ach seans eile ansin ag David Joyce do Chaiseal na Mara. Yeah, seans ana-mhaith ansin aige is déarfainn gur chabhraigh an ghaoth leis na Crócaigh an babhta san. Chuaigh sé ar chlé agus ar fóraoil. Fós le teacht ag 5, Baile an Doire agus Naomh Uinseann, an cluiche leathcheannais eile. Cé a bheas ag imirt ina gcoinne? Cic saor isteach do Chaiseal na Mara. Tugtha ar aghaidh anois ag James Durkin. Go hálainn uaidh James. Pas amach. Tá seans eile anseo cinnte, an bhfuil, ag McDonagh. Ger McDonagh agus an ceann sin buailte ar fóraoil thar an trasnán ó McDonagh, an t-imreoir lár páirce. Shíl mé feadh leathshoicind go raibh sé curtha ar fóraoil aige. Tá an brat bán ardaithe, tá cúl glan idir na foirne. Yeah, pointe ana-thábhachtach ansin agus arís comhimirt iontach ós na himreoirí ó dhuine go duine. Cheapas féin go raibh sé seo ar fóraoil. Féachaint air ansan arís. Cheapas go raibh sé imithe ar strae. Agus tádar go hiomlán i gceannas anois amuigh i lár na páirce agus siod é Aidan Walsh agus b'fhéidir gurb in é buille marfach na muice. Cheithre phointe anois idir na foirne, Aidan Walsh le scór den scoth. Ah sin scór iontach le ciumhais na bróige. Bhí sé 45, 35 ansan amach ón gcúl le ciumhais na bróige. Thiomáin sé thairis an dtrasnán í. Ana-phointe ar fad agus ana-chreidiúint a thabhairt do Chaisleán an Bharraigh. Ana-chroí léirithe anseo le 5 nóimeataí anuas. Sea, 3 phointe faighte acu le 5 nóiméad anuas agus anois seo chugainn arís iad le Neil Douglas isteach sa spás go dtí Neil Lydon. Seans eile ar phointe tógtha ag Neil Lydon agus tá leathchos mór ag Caisleán an Bharraigh i bPáirc an Chrócaigh ar Lá 'le Pádraig. Yeah, agus féachaint air seo, beidh briseadh croí arís i ndán dos na Crócaigh agus ana-phointe go deo ansan aige Neil Lydon agus an leibhéal aclaíochta atá ag an bhfoireann seo. Gach aon chluiche a dh'imríodar i mbliana, bhíodar fós amach chomh tiubh te tapaidh sna nóimeataí deireanacha is do bhíodar amach sna nóimeataí tosaigh. Ana-chreidiúint ansan do Pat Holmes agus a fhoireann. Na Crócaigh. Tá sé 11 nóiméad ó ar aimsigh siad scór agus sin an chúis go bhfuileadar chomh fada taobh thiar. Agus ar deireadh an ceann sin imithe amach, cic ceathracha 5 atá ann agus ag an stáitse seo le 2 nóiméad fágtha tá cúl ag teastáil uathu i ndáiríre. Eoin Brosnan imithe chun cinn fiú. Yeah, sé imithe isteach anois go dtí mbéal an chúil agus you know beidh siad ag tiomáint caid in airde isteach, níl aon, níl aon rogha eile acu is dócha. Tá cúl ag teastáil uathu nó beidh siad amuigh as an gcluiche seo. So beidh sé seo imeacht isteach go dtí taobh an bháide. Leis an ceann seo dhá sheoladh isteach ag Micheál Burns agus, bhuel, b'fhéidir easpa taithí agus muiníne a 'spáint ansin. Mol an óige a deir siad ach sé an droch-chinneadh uaidh siúd agus ar fóraoil. Ah, droch-chinneadh cheart agus an t-am nach mór suas. Bhí sé ceart aige é sin a chur isteach go dtí taobh an bháide ach níl sé ag féachaint go maith anois do na Crócaigh agus an-iarracht curtha isteach acu i mbliana agus beidh siad fíordhíomách ach an-chreidiúint do Chaisleán an Bharraigh. Laoch na himeartha roghnaithe ag Aodán, Patrick Durcan ó Chaisleán an Bharraigh. Yeah, bhí sé deacair é a roghnú i ndáiríre. Tá siad ar fad tar éis cluiche maith a imirt mar fhoireann ach bhí sé tuillte aige is dóigh liom inniu. Agus arís, líne cosanta Chaisleán an Bharraigh mar a bhíodar ó thús na himeartha. Go han-mhaith ar fad. Ár ndóigh, caithfidh muid cuimhneamh siar go raibh ar Cholm Cooper an pháirc a fhágáil agus cuma cén fhoireann thú féin, má imíonn d'imreoir inspioráideach, cumasach, tá sé an-deacair theacht ar ais. Yeah, agus tá sé an-fheiceálach an tionchar a bhí ar an gcluiche tar éis do Gooch imeacht, mar fiú amháin nuair a bhí sé ag imirt, bhí 2 phointe aimsithe aige ón imirt agus bhí sé ag cruthú spás do fhéin agus cárta buí ansan anois do Dáithí Casey agus is dóigh liom go bhfuil na cinn imithe síos. Tá sé an t-am beagnach caite anseo i bPáirc Uí Mhórdha agus, bhuel, an bhfeicfidh muid Crócaigh Chill Airne ar ais arís ag an stáitse seo? Tá sé chomh deacair ag leibhéal na gclub dul ar aghaidh bliain i ndiaidh bliana, craobh chontae a ghnóthachtáil agus ansin do chraobh chúige. Ach seo chugainn Caisleán an Bharraigh, foireann nua ar an bhfód. Bhuaileadar na seaimpíní i gConnacht agus tá seans anois anseo ag Barry Moran agus ar deireadh laoch na himeartha, Durcan, buaite aige an darna cúl den chluiche agus sin é na himreoirí ó Mhaigh Eo i gcluiche ceannais na hÉireann. Agus chaithfeá an-chreidiúint a thabhairt dóibh mar sé Dónal Newcombe a thug an chaid suas chun tosaigh ar dtús. Isteach go dtí Barry Moran agus nuair a thug sé go Patrick Durcan é ach iad a thiomáint chun cinn agus mar a dúirt ó chianaibh tá siad amach chomh tapaidh is a bhíodar sa chéad nóimeat. An-aistear fada abhaile do mhuintir na Crócaigh Chill Airne ach m'anam go mbeidh lucht leanta Chaisleán an Bharraigh ag ullmhú don lá mór i bPáirc an Chrócaigh agus tá Enda Kenny le feiceáil anseo. M'anam go mbeidh sé le feiceáil i lár an aonaigh ar Lá 'le Pádraig. Sin é an fheadóg dheireanach séidte ag Cormac Reilly agus darna leath den chéad scoth ó Chaisleán an Bharraigh. Ní raibh eatarthu ach aon phointe amháin ag an mbriseadh. Tá an Taoiseach sásta ach fuair imreoirí Mhaigh Eo dhá chúl sa darna leath ó Tom King agus ó Patrick Durcan agus chríochnaíodar go han-láidir ar fad le cúl agus cheithre phointe sna nóiméadacha deireanach agus tá sé tuillte acu a bheith i bPáirc an Chrócaigh ar an lá mór. Ach i ndáiríre, Colm Cooper, briseadh croí arís dó agus, bhuel, bheadh sé go hiontach é a fheiceáil ar ais do na Crócaigh ach is deacair i ndáiríre a bheith ag rogha leat. An scór deireanach anseo, Caisleán an Bharraigh 3, 13, Na Crócaigh Cill Airne 1, 11. Fós le theacht, ná déanaigí dearmad, beo théis an chluiche seo, Baile an Doire agus Naomh Uinseann ó Pháirc Esler in Iúr Chinn Trá ag a 5 a chlog a bheas an caitheamh isteach. Sin é, beidh sé ina cheiliúradh i gCaisleán an Bharraigh ach m'anam go bhfuileadar ag cuimhneamh go bhfuil lá mór eile os a gcomhair ach deá-jab déanta ag Pat Holmes agus ag na himreoirí ar fad. Agus sin é ár gcuid ó Pháirc Uí Mhórdha i bPort Laoise, an jab déanta ag Caisleán an Bharraigh.